ס'איז געווען א חשוב'ער רב, כ'האב געהערט דעם נאמען אויך מיט וועמען ס'איז געווען, די מעשה גייט צוריק א דרייסיג יאר, א חשוב'ער רב אין ארץ ישראל וואס האט א ישיבה, און ער איז געקומען קיין אמעריקע, אפשר א פלאץ וואס אונז קענען נישט אזוי גוט, ס'איז דא איינע פון די states אין אמעריקע הייסט טענעסי, מ'געהערט פון טענעסי? און דארט איז דא א גרויסע שטאט וואס הייסט מעמפיס, מעמפיס טענעסי, דארטן איז ער אנגעקומען דרייסיג יאר צוריק, געקומען דארטן שאפן געלט פאר זיין ישיבה, ער האט עפעס אויסגעפונען אז ס'איז דא אפאר גבירים דא דארט מ'קען העלפן, ויהי היום ער גייט אין די גאס, און ער באגעגנט זיך מיט די רב פון מעמפיס טענעסי, די רב דעמאלטס איז געווען רבי אפרים גרינבלאט א גרויסע גאון, רבי אפרים איז געווען פון די גרעסטע תלמידים פון רבי משה פיינשטיין, ס'איז דא ספרים פון אים רבבות אפרים, ער טרעפט אים, גראדע די מעשה וואס איך פארצייל יעצט האב איך געזען אין דעם גיליון פון הרב קאוואלסקי, איך מיין ס'הייסט פניני תורה וחסידות דאכט זיך, דארט האט מען געזען די מעשה, ברענגט ער ברענגט ער עס אזוי. דער אפרים גרינבלאט טרעפט דעם איד, ער זאגט אים, wow, אזא לעכטיגע צורה דא אין טענעסי, מען זעט נישט יעדן טאג אזעלכע פענעמער דא, ווער זענט איר? פארציילט ער, איך הייס פלוני פלוני, איך האב א ישיבה אין ארץ ישראל, און איך בין געקומען דא פאר געלט. רב גרינבלאט פרעגט אים, נו, מען איז מצליח? זאגט ער, רבי, איך וועל זאגן דעם אמת, גארנישט, מאך נישט קיין געלט, איך האב נישט קיין געלט, איך האב געמיינט מען וועט מיך געבן, מען וועט מיך באווארפן. זאגט אים הרב גרינבלאט אזוי, הער אויס, ס'איז דא איין ריזיגע גביר הייסט ער מיסטער בעלז, נישט די חסידות בעלז נאר BELLS, מיסטער בעלז, דער מיסטער בעלז איז נישט קיין מיליאנער, ער איז א ביליאנער מיט א גרויסע פינטל אין די בית מיט א שווא אדער א סגול אונטער דעם, ביליאנער! האט אסאך געלט. דער מיסטער בעלז הערט נישט אויף געבן צדקה. אז דו קענסט מאכן ביי אים א appointment, ביסט מסודר, ביסט מסודר. פראבלעם איז אז ביסט געקומען צו שפעט. וואס הייסט צו שפעט? ביסט געקומען א יאר צו שפעט. ווען דו קומסט א יאר צוריק מאכסטו אסאך געלט. וואס איז געשען? ער האט פארלוירן געלט? ניין, גארנישט פארלוירן. שוין א יאר צייט וואס ער איז ארומגענומען מיט א נייע staff, א נייע שטאב פון ארבעטער. זיי האבן מחליט געווען אז ער איז צו ווילד מיט זיין געלט, ער טיילט צו שנעל. נאכאמאל, ער אליינס ער טיילט, אבער אבער מען קען נישט צולאזן די געטיילעכטס, ס'איז צופיל, ס'איז צופיל. און זיי האבן געמאכט אזוי, קודם כל, אים אליינס קען מען שוין מער נישט טרעפן, ס'איז over, ער אליינס זיצט אין זיין פאלאץ א גאנצן טאג, ס'איז פארמאכט, פארקנאקט, ס'איז נישט מעגליך. נאר וואס דען, ער האט א secretary, און דער secretary, זיי האבן זיך געמאכט אזא מין, זיי האבן אזא שיינע אויסגעשטעלט אזא chart, יעדע בקשה האט א פרייז, דאס מיינט לאמיר זאלן געבן, דאס הייסט א ישיבה מאכט אזויפיל געלט, איינער בויט יעצט א נייע בית מדרש, אזויפיל געלט, קרן הבנין, אזויפיל געלט, מען בויט א מקווה, זיי האבן פרייזן, יעדע זאך האט א פרייז וויאזוי מען געבט עס, פארשטייסט ווען דו וואלסט געקענט, ווען דו קומסט אפאר יאר צוריק און דו טרעפסט דעם גביר אליינס, פשש, ער באגיסט דיך מיט געלט, אבער דאס איז היינטיגע צייטן. נו, so וואס איז די גוטע נייעס? אה, די גוטע נייעס איז אזוי, אז מען קען אויך צו דעם secretary נישט אנקומען אזוי שנעל, ווייל דער secretary האט אויך א line פון דא ביז איך ווייס נישט וואו. אויב איך וועל מאכן א טעלעפאן call צו דעם secretary, עט מען דיך אריינלאזן. איך הייס דא דער רב, הרב גרינבלאט, איך רוף אריין, שוין א צווייטע מעשה. איז, מ'וועט זיך טרעפן היינט ביי מנחה מעריב, כ'וועל דיר זאגן פונקטליך וואס איז געווארן. עס קומען צו מנחה מעריב, ער טרעפט דער רב, פרעגט נו וואס איז געווארן? זאגט ער יא! מארגן ניין אזייגער פונקטליך זאלסטו זיין ביי דעם secretary, ער איז, ס'איז דא א ריזיגע גאנצע געגנט, ס'הייסט די בעלז Tower, דאס איז די towers פון דעם מיסטער בעלז, ער own ט דארטן א גאנצע שטח, אפיסעס מיט אפיסעס, אויפן זיבעציגסטן שטאק דארטן געפינט ער זיך, און דארטן גייט, דארטן וועסטו אנקומען. יעצט איך וויל דיר זאגן איין זאך, איך קען דעם secretary, ער איז נישט פונקטליך, ער איז א מינוט פאר פונקטליך. אויב דיין appointment איז ניין אזייגער, דו זאלסט זיין ביי זיין טיר eight fifty five, פינף מינוט פאר דעם, איך וועל דיר זאגן פונקטליך וואס גייט זיין. דריי מינוט נאך ניין גייט ער דיך שוין באפרייען, ער רעדט מיט דיך סעקונדעס. הערט דיין זאך, געט דיר די געלט און bye bye. פארשטייסטו מיר ס'פארט דארטן אויף א זייגער, ס'נישט דא קיין בערך, מ'קומט שפעט, ס'מוז, שוין, okay. בקיצור דער איד איז געווען אזוי צופרידן, ער געהאט עפעס א driver וואס האט ארומגעדרייווט דארטן אין מעמפיס, ער האט שוין גערופן ביינאכט דעם driver, ער זאגט אים נעם מיך אויס מארגן אינדערפרי, איך וועל דאווענען שחרית דארטן זיבן דרייסיג מנין גלייך נאכדעם מען פארט, בקיצור רבותי ס'קומט די צייט מען גייט אריין אין דעם קאר, און ס'איז געווען א טרעפיק, וואס האסטו געמיינט אכט און ניין אין יעדן פלאץ נישט נאר אין בארא פארק אין יעדן פלאץ איז טרעפיק, מען רירט זיך קוים וואס מען רירט זיך, מען האלט שוין ס'איז שוין צען צו ניין, ממש צען צו ניין, ווען מ'איז אנגעקומען אין די געגנט פון בעלז Tower, מ'האלט שוין ממש דארטן, ביז ער רוקט זיך שוין, ווען איך האב צייט וואלט איך אריינגעגאנגען אין די parking lot, איך וואלט דיך אריינגענומען, אבער איך זע ס'איז שוין שפעט, גיי שוין דא אריין, זעסט דא די main טויער, דארטן גיי אריין, וועסט שוין זען דארטן דא elevators. שוין, דער איד גייט ארויס פונעם קאר, און ער גייט אריין. פיין, ער גייט דארטן צו צו זען דארטן די elevators, איז דארטן שטייט נאך איינער. מיט אים צוזאמען צו די elevator, יעצט דערווייל ער הערט פייפן אינדרויסן, די קאר, די driver זיינע פייפט, beep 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 beep, ער דרייט זיך אויס ער ווייסט וואס ווילסטו, ווייזט ער אים כאילו דארט, דארטן זאלסטו גיין, דארט, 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 ווייזט אים אהא אהא איך ווייס, יא יא דארט, די elevator, ווייס, און ער ווייזט אים אה, דארט, דארט, איך ווייס דארט, שוין, בקיצור. די elevator קומט אן, מען גייט אריין, נאך עפעס א מענטש גייט אריין, דער אלטיטשקע גייט אריין דארטן, און דער אלטיטשקע קוקט אים אזוי אן, און ער רופט זיך אזוי אן אידיש, היימיש פנים דא? אזוי רופט ער זיך אן, א היימיש פנים? זאגט וואו, נעבעך, עפעס א איד דא, נאך עפעס א איד האט אריין געבלאנדזשעט אין טענעסי, אהא, זאגט ער, יא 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 יא, פון וואו זענט איר? זאגט ער, פון ארץ ישראל. אהא, יא, פון ארץ ישראל מסתמא זענט איר געקומען מאכן געלט, ניין? פארציילט אביסל, וואו זענט איר געגאנגען? און דערווייל די elevator פליט פליט העכער און העכער און העכער, מ'האלט שוין ביי די זיבעציגסטע שטאק, הערט איר מיין טייערע איד, איך וואלט אייך פארציילט די גאנצע מעשה, איך מוז דא אריינלויפן יעצט, אנטשולדיגט, okay, מיר טרעפן א צווייטע מאל, bye bye bye, ער גייט ארויס, די elevator גייט זיך צו, ער גייט אריין, קומט אריין צום secretary, די secretary הערט אויס זיין זאך, גיבט אים א שיינע סכום, נישט קיין שלעכטע סכום, סכום נכבד, און ער קומט אראפ צוקן די קאר, קומט אראפ אין די קאר, און דער driver זאגט אים, so וואס האט ער דיך געזאגט? וואס האט ער דיך געזאגט? זאגט ער, וואס שרייסטו? דער secretary האט מיר געגעבן די געהעריגע געלט. זאגט ער, וואס secretary? דו ווייסט ווער איז געווען דער מענטש וואס איז געשטאנען מיט די elevator? דאס איז Mister בעלז. וואס האב איך דיר געפיפן? האב איך דאך געוויזן, Mister בעלז איז דארט! דו האסט געמיינט איך ווייס נישט ווי די elevator איז? דו שוטה! דו ביסט געשטאנען מיט Mister בעלז! ער קומט כמעט נישט דא אריין, עס איז געווען היינט דיין מזל, ער איז געשטאנען דארטן, און דו ביסט אוועקגעלאפן פון אים און ביסט געלאפן צו זיין secretary, דו האסט געדארפט אים אנכאפן זאגן וויינען פון אים, דו וואלסט נישט געדארפט גיין אין ערגעץ יעצט. ער איז געווען אזוי צעבראכן, ער איז געלאפן צו הרב גרינבלאט פארציילן די גאנצע מעשה. די מעשה איז געשען אין חודש אלול, די גאנצע מעשה וואס איך פארצייל איז געשען דרייסיג יאר צוריק אין חודש אלול. הרב גרינבלאט האט מיר שפעטער געזאגט, הער אויס, די געלט איז באשערט, ס'איז נישט געווען באשערט זיך צום טרעפן, אבער איין זאך איז יא געווען באשערט, אז אונז זאלן זיך ביידע לערנען א טיפע lesson פאר חודש אלול. ס'פייפט און ס'פייפט און ס'פייפט, און וואס זאגט דער פייף? וואס זאגט דער שופר יעדן טאג? ער זאגט אז דו שטייסט לעבן די גביר! אלול איז מלך בשדה, ער איז דארט! לויף נישט ארום צו קיין secretaries, כאפ דיך אן אין אים אליינס, ער איז דארט און ער וויל דיך אויסהערן! זיי נישט busy מיט אזויפיל זאכן, ביסט פארנומען קויפן א נייע מעסער, ווי גיי איך זיין אויף ראש השנה, ווי גיי איך אהין אהער, ווי גיי איך שטיין אין שול, ווי גיי איך, ס'איז אלץ שיינע זאכן, ס'איז אלץ secretaries, ס'איז אלץ secretaries, מלך בשדה, ער איז דא, ער איז דא און ער וויל דיך אויסהערן, ער איז גרייט דיך צו הערן, לאמיר קענען געבן א כאפ אריין די תקופה און זיך עכט געבן א כאפ אריין אין די שערי שמים, אוי אבינו מלכינו פתח שערי שמים פתח פתח שערי שמים לתפילתך אוי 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 אבינו מלכינו פתח שערי שמים פתח פתח שערי שמים לתפילתך אוי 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 אבינו מלכינו פתח.